Young Bru Association, YBA, Bru Juaing Mthoh hing khe chung joto no si ye tong ou, Bru Juaing ni mthoh wo phaingnang khe mthoh khe kha yag ye bahchari yagmo ma. Abo ma miya ni sal wo para gbangma ni bsing yo YBA mthoh, YBA unit, YBA region khe kha yagmo ma tong ou. Abo ma joto unit, region khe kha yagmo joto pal khe ye miya ni sal wo Kanchanpur Da Bangla zaga wo central ni YBA akhe se regional bai khe ye maising ri ye unit bai khe ye joto maising ye miya ni sal wo Kanchanpur Da Bangla wo aro wo keha meeting achouhlai ha. Buskang ni YBA Young Bru Association, Bru Juaing Mthoh no buskang wo brekhe haba la khe ham no, akhe se bo no tui ye buskang wo bre brekhe haba la khe ham no hing ye brao abo ni bsing yo gbangma meeting akhe se chounglai ha. Aboro wo YBA ni brouh houhgra houhgra, spokesperson, president, central ni president rao pho no, aro wo gbangma houhgra rao pho no phai ye mai yag singphai ou. Je general conference khe naima ek number, number 2 khe calendar. Bo se, hing khe tre tre region rao, tre tre unit rao brekhe chole tong, bo smooth function ma to important no, chung akhe no khelai thana. Ami nangthaohmo le bo se, amo khe bang khe ye unit rao ni, region rao ni, tini yo phainai rao no bari khe ye kha kaham ya phaiphi ou tre waiha. Ami chung, bodei khe no YBA rao le, tini pho se ada brouh le choung thanang hna, je YBA rao ni bakma, je muha deputation rima rao, je muha office rao gherao khe naima rao, dong khe ala hing ada rao le.